Hola Marina, hoxe vouche ler La Sirenita. La Sirenita. En el fondo del océano se alzaba el castillo del rey de los mares. Sus muros eran de coral, las ventanas de ámbar y el tejado tenía ostras que se abrían y cerraban con sus perlas moviéndose al compás del agua. Las hijas del rey de los mares, 6 hermosas sirenas, escuchaban de la reina abuela hermosas historias de los humanos. Cuando cumplíais 15 años podréis ver todo lo que os he contado, les aseguraba. La sirenita era la más pequeña y ardía en deseos de conocer el mundo de los humanos, y todos los días observaba la estatua de un joven príncipe que tenía en su jardín. Por fin llegó el día en que cumplió 15 años y subió a la superficie. Allí pudo ver al joven de la estatua paseando por la orilla y se enamoró de él. Una tarde, un gran barco en el que viajaba el príncipe naufragó. La sirenita lo salvó llevándolo hasta la playa y le cantó una hermosa canción. El príncipe se quedó prendando de aquella dulce voz. Pero la sirenita no podía estar más tiempo fuera del agua y regresó al fondo del mar. Ya en palacio, se pesaba las horas sentada en su jardín, contemplando la estatua. En las noches de la luna llena subía a la superficie, pero no volvió a verlo, hasta que un día, sin saber a quién acudir, fue en busca de la bruja de los mares, que vivía en una enorme cueva abismal. Sé a lo que vienes, se adelantó la bruja a verla. ¿Quieres ser humana para que el príncipe se enamore de ti? Yo puedo conocerte ese deseo. Te daré un par de piernas, pero no los pies. Te dolerán horriblemente al caminar. También me darás tu voz, y si el príncipe se casa con otra mujer, morirías. La sirena aceptó la propuesta. Bebió la pócima y se desmayó. Cuando abrió los ojos tenía 2 hermosas piernas y ante ellas se encontraba el joven príncipe. ¿Quién eres?, le preguntó. ¿Cómo has llegado hasta aquí? La sirenita, yo sin voz, no pudo contestar, pero el príncipe pensó que era muda. Pero pronto se hizo muy amigo de la joven y le pidió que se quedara para siempre con él. La sirenita era feliz y se lo contaba a sus hermanos cuando por las noches se acercaba a la playa para aliviar sus dolores pies en el agua del mar. Pero un día el rey anunció la boda de su hijo con una princesa de un país vecino. La sirenita recordó las palabras de la bruja. Sabía que iba a morir. Aún puedes salvarte, le dijeron sus hermanas. Le hemos dado a la bruja nuestros cabellos a cambio de este puñal que romperá el hechizo. Húndelo en el pecho del príncipe. Pero la sirenita era incapaz de herir al príncipe. Lo amaba. Al amanecer arrojó el puñal al mar, se metió en el agua y quedó convertida en una espuma blanca y brillante.